Bueno, aquí tenemos a Juan Márquez con YuGiOh y a Domenico Montini con Lightsworn. Son muy exagerados. 3 y... Ah, ¿y quién va a contar el punto? ¿Cuánto? Miguel, contar el punto. Ahí, atrás del tuyo está el iPod. Ajá. Ah, pues no va a pasar nada con eso. Ajá. Voy. Sí. Sexta. ¿Cómo pasó? Loading. Dale. Ok. Descarga solar. La de atrás. Ok. Termina y voto 3. Vengo. Sí. Robo. Sigo. Sigo. Ok. Play. Normal. Sí. Touch. Perfecto. Activo el efecto de 1 para que no pierda timing. Ok. Acá. Por efecto de él. Acá. Muevo la mano. Tributo. Boto una carta de la mano. ¿Cuántas? 5. 1, 5. 1. Remuevo. Special. Sit. Acá. Perfecto. Activo aquí. Traigo rata. Por efecto de la fábrica. Share. Luego. Giro. Cuando cae Hunter. Por Char. Char. Tributo. 1 en la mano. 3. Acá. Perfecto. Tributo. 1, 3. Pica. Y ahora. Miss. Pega. Pega 2500. Pega. Pega 4000. No, 4000. En total. Min 2. Nivel 5. Nivel 5. Exit 5. Uy, tiras. Dale. ¿Qué haces tiras? No puede ser destruido por cartas de efecto. Una vez por turno, cuando ella es atacada ataca o es atacada, destacha 1 y destruye una carta en el campo. Ah, ok. Al final del turno, si no me equivoco. ¿Y cuando no tiene materiales? Es normal. Ah, ok. O sea, es no un hace 6 nada. normal. No tiene efecto. En la final de la fase de batalla. Ok.
Detach en el final de la Battle Phase y destruyo en el final. Uy. Bueno, summon, atrás. Destruir, dale. Voy. Robo. Normal. Uy, tú caes. Lo muevo. Special. ¿Ese es tu rey de turbos? Turbos. Ah, verdad, ¿Qué? turbos. Detach 1. Activo efecto de Turbos. Meto ese Mighty. Creo que estoy gachando. Pega. Pega. Listo. Pega. Primer duelo gana YuGiOh. Yo lo paro.